Abang putin pastame ilitum kachiki hempu Jesu Kristo amen pen abang putin pastame adong bajiriglo adong kinang sot tong sikot nang litum aphan kipachini ji alam thi kila pohinlo nang litum karjong atower gospel team along kachapati do natum labang sonong nam nilitum ingwai pontanglo laposi lanang kachapati dun tum an la first second third abang ke nilitum 14 September anisi yiletum ipajir konekpo lapente nalitum la kontek a number along nalitum a scanner ng chisen pen yiletum labang so sap sobet anong nam setame nalitum a panpajir konekpo laposi nalitum a scanner yiletum a kontek a number along ng chisen je pansichon nila lapena dun tu abang putina pastame Arna manong bathi kon tulong ako lapen nang kachapati do ano tum pastame nilitum Arna ma menpen nalitum suri hirojime edona lapen nalitum anso se kachiniji anso se kachapati do tujak nilitum Arna along hirojime nalitum